Psalms chapter 96 verse 1 to 8. Sing to the Lord a new song. Sing to the Lord all the earth. Sing to the Lord, praise His name, proclaim His salvation day after day. Declare His glory among the nations, His marvelous deeds among all people. For great is the Lord, and most worthy of praise. He is to be feared above all gods. For all the gods of the nations are idols, but the Lord made the heaven. Splendor and majesty are before Him. Strength and glory are in His sanctuary. Ascribe to the Lord all you families of nations. Ascribe to the Lord glory and strength. Ascribe to the Lord the glory due His name. Bring an offering and come into His courts. Ay nato ang ngayon.
krus ko, umdas ka tiyak ko, Jesus. Jesus. Kukwang mo, Diyos, dahito'y pusok, amin ko itibiyag, itat ko tingmamo. Kukwang mo, Diyos, dahito'y pusok, amin ko itibiyag, itat ko tingmamo. Kukwang tibiyag ko, pagkati krus ko, Jesus. Sikat ni Diyos ko, awan o mata, Jesus. Oh, Jesus. Kukwang mo, Diyos, dahito'y pusok, amin ko itibiyag, itat ko tingmamo. Kukwang mo, Diyos, dahito'y pusok, amin ko itibiyag, itat ko tingmamo. Min Jesus, sinaton ko, pusok ken daytoy metyan, banal daw sikat, surute may sapat talka. Amin Jesus, daton ko pusok ken daytoy metyan, inal daw sikat, surute may sapat talka. Kukwang mo, Diyos, daytoy pusok, amin ko itibiyag, itat ko tingmamo. Kukwang mo, Diyos, daytoy pusok, amin ko itibiyag, itat ko tingmamo. Amin ko itibiyag, itat ko tingmamo. Amin ko itibiyag, itat ko tingmamo. Iti saan anabayag, sinuot ti Diyos ni Abraham. Kinunana, Abraham, agtuyak apo, insungbat ni Abraham. Kinuna ti Diyos, alam ni Isaac akakaisuna kung dungdungwem nga anak, kat inka ije moraya, iti bantay nga ipakitak token ka. Itatagmunto kanyak ni Isaac akas daton ang mapuhuran. Kabigatan na, nasapa nga insagana ni Abraham ti asnona, nang balsig ti kayo apang purna iti daton. Kalpasan na, inala na ni Isaac kan ti duwa nga adipan na, kat napanda iti diso nga imbaga iti Diyos. Iti may katlong aldaw, nakita ni Abraham, iti adayo, iti naso, adiso. Kinunana kadagiti adipan na. Agbati kayo ditoy, agraman digiti asno. Inkam agdaydayaw kina Isaac sa jay. Agsubli kami tumatlaang. Impabaklay ni Abraham kina Isaac ti kayo apang pur iti daton. Inala na ti amok ko ken digiti biggang apagaron. Idi magmagnada kinuna ni Isaac. Tatang, apay anak ko, insungbat ni Abraham. Sinaludsod ni Isaac. Makita nga dadagiti biggang kan kayo, gamayan na iti may daton ngorbon a karnero. Mangtagto ti Diyos, anak ko, insungbat ni Abraham. Nagtuloy anag na dagiti agama. Iti dumtengda iti tiso nga imbaga iti Diyos ken kuana, nang bangon ni Abraham iti maysang altar. Inurnos na dagiti kayo iti rabaw ti altar. Naranapat na ni Isaac, anak na, sana imparabaw kadagiti kayo.
inala ni Abraham iti muko, tapno patayan na iti ubing. Ngam nagpukaw, iti anghel ni Yahweh manipod langit. Abraham, Abraham. At tuyak apo, isungbat ni Abraham. Di mo sagidan winuranggasan iti ubing, kinuna ti anghel. Makita ko nga agbuteng ka iti Diyos, tadi ka nagkadkad amang tadken kwa na, iti kay suna nga anak mo. Nimbag nga aldaw, kanya tayo amin kakabsat, may sama nen nga nagpintas nga pribilehyo, nga si tayo kat makapagkakadwa tayo, makapagigiddan tayo kakabsat, nga agdayaw iti apo, ka nagdengeg kadigiti sa una. Amok nga kabsat nga iti dayto nga lawas, adu dagiti kaharit nga imaymanen, iti panagbiag tayo, manipod Lunes, ingana Sabado, malapit aging gana tatakat, at dapat lang dagiti kaharit nga intay sang sangwen, nga patsyan tayo kumakabsat nga iti sao iti apo, ket iso iti mangted kanya tayo iti pamigsa tapno iti kastaket adda iti spiritual kakabsat nga pigsa tayo nga dumalyasat iti inaldaw panagbiag. Numan pay kanyak kakabsat at damat iti maibingay ko niya nga challenge iti dayto nga week because this is our exam week iti seminary ket talagamat lang kakabsat aya nga nagrigat dagiti exam nga income sinang sango nga madaydayo iti apo. Tamalaksid kadigiti sursuro nga may sursuro kada kami nga madadal mi ket dajay habit di discipline nga maitited nga malalami baban iti dayto nga training kakabsat ket dakkel nga tulong ken dakkel nga banag ken dakkel nga panagbalbaliw kakabsat kada kam akas mangi sursuro kadagiti sao iti apo. And I praise the Lord ta adu dagiti banag nga sursuro iti apo bayat iti panagadal ijay seminary kakabsat. And iti dayto nga aldaw at damanan iti ket kung ay bingay kada kayo, ket iti mensahe tayo na pauluan, paningi paay iti kapapatgan. Iti teksto tayo kakabsat, masarakan iti Genesis chapter 22, verse 1 to 18. Ket manipod iti dayto nga teksto, at iti talo kakabsat nga puntos na kayat kung ay bingay kada kayo. Umuna, mangipakita iti panagtungpal, may kadwa, mangipasimudaag iti panagsina, ken may katlo, mangipatalged iti pamati. Ni Abraham kakabsat ket may salang isu nga kadawyan nga pagano, ordinaryo nga tao kakabsat. Ngem inawagan iti Dios agpaay iti naindaklan nga panggep na kakabsat. Ket ammuyo no may papan iti panangipaay iti kapatgan ni Abraham ket nagpintas iti nagbalin nga modelo na. Ngem daytoy kakabsat nga panangipaay iti kapatgan, daytoy iti masansan nga rason no apay nga dagiti dadduma handa nga kayat iti sumurot iti apo. Kunada, ang kayat iti agbalin nga born again, tanagadumbat, dagiti rikiditos na. Ag-tights ka lang garuden, at dapay la offering na. Nya, ag-Bible study ka lang garuden, at dapay prayer meeting na. Sabalin tupay, distribute kayo di tracts. Sabalin tupay, mapang kayo ag-evangelize. Sabalin tupay, mapang kayo ag-crusade. And so on, and so on, and so on. Iso nga nahanda, kano nga kayat iti sumurot iti apo, gapu kada ito nga, rason kakabsat. Ngam kadagiti namati, kadagiti anak iti Diyos, nga makawawat. No apay nga, nasken lang kakabsat nga paay tayo iti kapatgan tayo, ket amok nga, daandat, dakkel nga kalikagom, nga ipaay iti Diyos iti kapatganda. Ket bayit iti panaginadal tayo kakabsat, sapay kuma, tamadaan tayo, iti dakkel nga tarigagay. Nga ipaay iti Diyos iti kapatgan kada tayo kakabsat. And kuna na iti Genesis chapter 12 verse 2, dahito kat nagpintas kakabsat nga panakitulag iti Diyos ken Abraham. Paraburan kanto iti adu nga anak ken apo ko ket agbalin kanto adakkel a pagilian. Bendisyonan kanto ket agdinamag to tinagan mo tapno mausar tinagan mo apag bendisyon. So grabe po yung promise ng Lord sa kanya, no? Kung babasahin talaga natin to, talagang nilabas pa siya ng Lord. Tignan mo yung mga bituin, ganyan kadaming mga magiging anak mo. Nakikita mo ba yung mga buhangin, ganyan karaming magiging anak mo. Okay? Pero ang irony mga kapatid, ure may isang anak, kaday tangagundaw ay kat awan, isuna niya. And tinawen yor orayan na nga gasawa, iti panangtungpal iti Diyos, iti tulag na kadakwada. Ngem awan, iti maururay da nga sungbat. Ngumnuman pa'y kasta kakabsat, makita tayo, nga nagtalin na dalata iti apo. Kas pamanag kakabsat, iti Genesis chapter 15 verse 6, kunana, nagtalek na Abraham kini Yahweh, kat gapo iti daytoy, naragsakan ken kuana ni Yahweh,
ket inawat na akas na linteg ni Abraham. Dagiti mata ni Abraham ket nakaturong laang iti Apo kakabsat. Ada dagiti gundaway nga naitib kulumot isuna nya iti Genesis chapter 16 inununa andan ni Apo iti panangipaay iti dayta nga sungbat iti tulag kakabsat. Naitublak damet. Ngam sanda nga nagtalina ditoy no diket mangon da ket nagtultuloy da nga nagserbi ket nagtulnog iti Apo kakabsat. Inawagan iti Diyos kakabsat ni Abraham iti agtawan ito isuna iti 75 ket imay iti anak na nga ni Isaac iti agtawan isuna iti sangagasot. Di bakit na 90 years old. So nga rod kakabsat nga 25 long years iti inuray ni Abraham tapno iti kasta ket maawat na iti sungbat iti dayta nga tulag da iti Diyos. Kunana iti Genesis chapter 21 verse 1 to 3, kas inkari ni Yahweh binindisyonan na ni Sarah. Nagsikog ni Sarah ket naganak ti lalaki. Uray nula kay unayan ni Abraham nga asawa na naipasngay ti maladaga ti tiyempo nga intuding ti Diyos apan nakayanak na. Isaak iti impanagan ni Abraham iti anak na. Daytoy kakabsat iti mangipakita no kapateg ken Abraham iti daytoy nga anak na. Imagine, inantay niya ng 25 taon ang batang ito. Very important, no? So yung nga pong statement nila ngayon na di padapo ang langaw. Yung batang yan. Ganun pong marahil ang pag-aalaga nila kay Isaac, di ba? Kasi diyay kakabsat kapateg na ni Isaac, iti kadagiti mata ni Abraham ken ni Sarah. Ngambay sa nga aldaw, imay iti nagdakkel nga karit kanya da kabsat. Kat mabasa tayo iti Genesis 22 verse 1 and 2. Iti saan ang nabayag sinuot ti Diyos ni Abraham. Kinunana, Abraham, adtuyak Apo, insungbat ni Abraham. Kinunay ti Diyos, alam na Isaac, nga kakaisunak ang dungdungwem nga anak. Kat inka ije muraya, iti bantay nga ipakitak to, kinka. Idatag munto kanyak ni Isaac, akas daton mapuuran. Highlight that kakabsat niya Bible yo, daton mapuuran. Binigbig iti Diyos kakabsat. Kadito yung verse niya, kuna nakit, alaem na Isaac, ang kay suna, ken dungdungwem nga anak. Amo iti Diyos nga dayto ket kay suna, ken dungdungwen laon unay na Abraham. Ngem, uray no muna kakabsat, sinuot na lata, dayta nga tiyempo ni Abraham. No si kakabsat iti kabalay niya, kasat no mga ipakada wenno irubuhat iti anak mo, tapno ingkaidaton iti abo. Siguro malapit no, da tayo di jay kat agin tutulang tailangan ay awan sana ngagko, baka tagtaginap ko lang di jay, o kung kunak lang, kunan sa lang di jay, paisong nga ta dyan ang ngagko. Okay? Mabalin ka kabsat, ay nga agin di tayo, wino agin tutulang tayo, wino iturog tayo, tapnuhan tayo nga, maaramid, dagito yung nga, banbanag kakabsat. Nga kasla no, agmod module ka kuma, at marigregatan ka una yan, kung hindi mo na kayang harapin, itulog mo na lang, ika nga po, pero wag naman po sana. Module tayo kakabsat. Okay? So it's very heavy. Dahito yung nga karit nga naitid kanya, kakabsat. For 25 years, inantay nila yung answer sa prayer nila. And then after nga naaladan kakabsat, dahil sungbat iti kararagda, at dahil iti panangsuot kadakwada iti Diyos nga kunana, idaton nyo kanya, akas daton nga mapuuran. Bag kumakabsat no kasi iti panawon tayo niya, no dedication lang ay kat, yapan mo lang dyan nagtikapilya, ikararag, and then agkakapanganan. Nya when no idaton mo nga sige, idaton ka kang arudan ni church, dai kang agbiyagan, kan ije kang agserbi naging gana tignanayonan. Okay, ganoon lang sana nga panang idaton kakabsat kat okay lang matanggap tayo pa. Ngam kasno nga kakabsat no iti imbaga iti Dios kat inka idaton nga mapuuran. Nya daytoy kat nagdakkel nga karit. Kat iti inaramid ni Abraham nga panangipaay ti kapatgan na, kat aday ti talo nga banag nga kahit na nga isuro kada tayo, may papan, iti panangipangag tayo iti Apo kakabsat. Iti panangipaay iti kapatgan, kat umuna, mangipakita iti panagtungpal. Kung iti verse 2, kuna nakakabsat, kinunay iti Diyos, alaam na Isaac akakaisuna kang dungdungwem nga anak, kat inka ije muraya, iti bantay nga ipakitak tuken ka. Idatagmunto kanyak na Isaac akas daton mapuuran. Para kini Abraham kakabsat, haan nga napateg, ti sigurado nga turungan.
Okay? Itinapateg kenkwana ket dajay nangibilin no anya iti turongan na. Ket iso kakabsat iti Apo. Siya sino kakabsat iti mangayat nga sumurot iti kastoy nga bilin. Patsyak kakabsat nga narigat para kada tayo amin. Ket sipud pa lang ayaban iti Dios ni Abraham, kastoy iti nagbalin nga pattern na, kastoy iti wagas iti panangibilin iti Apo kenkwana kakabsat. Kunana iti Hebreo chapter 11 verse 8, gaputa adda pamati ni Abraham, nagtulnog idi nayaban ti Dios ket napan ti maysa a pagilyan nga kari ti Dios nga ited kenkwana. Pimanaw iti ili na nupay di na ammo iti papanan na. Isungarod kakabsat nga dayto iti mangipakita iti puro, genuine, sincero nga panagtungpal ni Abraham iti bilin iti Apo. Di naman nga makitkita no iti mapasamak, di naman nga makitkita no iti masakbayan, nagtulnog lata isuna iti Apo. Nasurusuro ni Abraham nga no, tarigagayam nga ipaay iti kapatgan para iti Apo. Awan iti adu nga saludsod. No di kat ad-adda nga dakel da di kalikagom mo nga ag tulnog kitde iti Apo. Nagasat kakabsat tito munggal may sa kanya tayo tadda tayo iti tiyempo nga naiteden iti Biblia. Baban iti daytoy kakabsat ket ammo tayon dagiti bilin iti Apo. Ammo tayo no anya iti mapasamak, nagtungpal tayo iti bilin iti Apo. Anya kabsat. Hantayon nga masapulan nga orayon pa'y, dajay timag iti Diyos, when no dajay audible voice nga, mangring ken kahit iti nga tirabi. Tapno lang masungbatan, no anya dagiti, parikot tayo iti biyag. Anya? Okay? Anya nga ti aramidan, tapno iti kastakat mapadagkal ko nga nasayat, dagiti anak ko. Anya nga ti aramidag iti gobyerno. Anya nga ti aramidag iti amok. Anya nga ti aramidag iti adipon ko. Anya nga ti aramidag kadagiti kakastoy nga banbanag, iti pamilyak, iti komunidad, iti politiko, amin nga banbanag kakabsat, nga saludsod tayo iti biyag, masarakan tayo amin daytoyon iti Biblia. Ket naggasat tayo. Tanoon mo tayo tatan kakabsat no, anya di mapasamak no ang kagtulnog. Ammumutan ti mapasamak no, agtulnog ka. Hanya kas iti panawin da kabsat niya, awan pa basaan da kas nga istorya, ngem nasurusuro dalata nga ipakita iti Apo iti panagtungpalda. Ket nulaket kalikaguman tayo nga ipaay ti kapatgan iti Dios, o ti umuna nga uddang kakabsat ket iti panagtulnog. Naawan iti panagtulnog, imposible nga may pakita tayo iti pananggipaay iti kapatgan para iti Apo. Haan nga dadya obedience kakabsat nga pilyam lang no niya iti at pagtulnugam. Haan nga dadya kunada nga ro doon, buffet obedience. Anya, numapan ka dya buffet, o kahit ko dya karne, kahit ko dya chapsoy, ay daparyana, di kayat, haan nga kasya kakabsat. Haan nga kasya nga klase iti panagtulnog nga mabalintay nga pilyan lang. Kahit ko ti Bible study, hango kayat ti ag-evangelize. Kahit ko iti ag Sunday service, hangko kayat iti ag tithes. No! Haan kakabsat nga kasi nga mapili tayo lang digiti, kaya tayo, no dikat datay kompleto nga panagtulnog iti Apo, iti tarigagaya na. Not partial obedience, not heavy-hearted obedience, but obedience. Even marami man tayong mga buts, mga if, mga why, mga how, mga question, mga doubts. Panagtulnog lata kakabsat. Dato iti orayan ni Apo Diyos manipod kanya tayo. Iti may kadwa kabsat nga isuro na kanya tayo, iti panangipaay ni Abraham, iti kapatgan na, ket datay mangipasimudaag iti panagsina. Kunana iti verse 5 kakabsat, kinunana kadagiti adipon na, agbati kayo ditoy, agraman dagiti asno, income agdaydayaw kini Isaac sadyay, agsublikam tumetlaeng. Okay. Apay nga takakabsat nga masapol na nga ibati, dagiti adipon na. Apay nga tangahan na pailang nga pinatulong ida niya. Si Mina da kabsat. Si Mina ni Abraham kadagiti adipon na. Tapno iti kasta. Kat maaramid na completely. Dadya imbilin kenkwana iti Diyos. Amo na gamin kakabsat nga no adda dagiti adipon na sadyay. Adda day imang pigil kenkwana. No makita da nga galot na ni Isaac. No makita da nga pinuuran na ni Isaac. Sigurado nga dagiti adipon na ket pigilan da isuna niya. Oh, baka ba't nabartag lang ni Abraham, ganada. Wino ala, baka mapukpukaw ti panunutan talakayan. Okay? Wino,
baka an nga amonghan nga ayop dadya galgalop na no di ka diyanak nan. Intay tulungan kid dinay Isaac. Nya mabalin ka kabsat nga mapanunot dagitoy nga adipen nga pigilan ni Abraham isu nga pinaibati na isuda. Nga mamuyo ka kabsat ti kapanunutan ni Abraham kada ito nga gundaway kahit na nga sumina kanyada tapno kompleto iti panagtulnog na iti apo ket awan iti makapigil ken kuana. Iti panangisina ni Abraham iti bagina tapno matungpal iti pagayatan iti Dios ket maysa nga adal nga nasursuro na iti nabayag nga tiyempo sakbay nga talaga nga nagtulnog iso na iti apo. Kuna nakakabsat ti Aramid chapter 7 verse 2 to 3 daytoy ket iti panawen kakabsat nga nagpalawag ni Esteban. Kuna na, amak ken kakabsat ko, ida. Dumngag kayo kanya. Idi adda ni kapuunan tayo nga Abraham ije Mesopotamia, sakbay anapan nagnaed ije Haran, nagparangken kwa na tinadayag a Diyos ket kinunana. Panawam ti pagilyam ken dagiti kabagyam, ket ingka iti daga nga ibagak a papanam. Ket kakabsat makita tayo ngorot iti daytoy nga mapa, nga adda iti bilbilin ni Apo Diyos ken kwa na. Nga mapandaan ti lugar nga pangiturungan ni Apo kadakwada. Nga maan nga nagtulnog ni Abraham ken Apo kakabsat. At dadapay lang idi ijay wenno ijay Mesopotamia kakabsat. Ket inawaganan iti Dios isuna. Sadyay agdaydayaw da iti diyusen ti bulan nga managan nana. Ya? No Ilocano siguro ni Abraham kakabsat katan na kaya nga dayawan da iti nga Dios. Ya? Ngam daytoy tinagan na kakabsat da di diyusen da nga bulan managan iti nana. So kay nasawan, idinawagan ni Apo Diyos isuna kabsat di dadapay lang dior may sa isuna idi nga pagano. Ket iti Genesis chapter 11 verse 27 to 28 kasto ti kunana kabsat. Dagitoy dagiti kapututan ni Tera. Ni Tera ti amada Abraham, Nahor ken Haran. Ni Haran ti ama ni Lot. Natay ni Haran iti ili tinakayanakan na ijay Ur ti Kaldea. Sibibiyag pa idi ti amada. Adda iti imay nga nakaro nga pasamak kadakwada. Ket gapu daytoy kakabsat nakaro nga pasamak kunana iti verse 31, pimbanaw ni Tera ijay Ur, kinakuyog na ni Abraham nga anak na, ni Lot nga apo ko na, nga anak ni Haran agraman ti manugang na nga asawa ni Abraham ni Sarah kakabsat. Agturong da ijay Kanaan ngem idi dumanon da ijay Haran nagsardeng ket sadyay ti nagnaedanda. Okay? Makita iti kakabsat, agturong da ko maijay Kanaan, nya? Di promised land. Ngem, idi nakadanon da ijay Haran, nagsardeng da, ket ijayan iti nagnaedanda kakabsat. Ditoy iti mangipakita, nga idi muna nga inawagan iti Diyos ni Abraham, ket haan nga nagtulnog nga sigod isuna iti Apo. Kinapudno na kakabsat, dadya nagan nga Tera, iti kaya nasa uwan kakabsat ket delay. Somehow, the father of Abraham, ni Tera kakabsat, ket nagbalin nga rason, tapno iti kasta ket madelay, dadya pa ng tungpal, iti Diyos, iti plano na, iti biyag ni Abraham. In delay na, dadyay plano iti Diyos. Ket maminsan kakabsat, addamat dagiti Tera, iti biyag tayo, nya? Nga isuda iti madalas nga, mangduldulot kanya tayo, tapno adda dagiti delay, iti panagserbi tayo iti Apo. No adda dagiti Tera, kabsat iti biyag tayo, wag na po natin silang paterahin sa ating buhay. Let us start obeying God. Mabalin nga tao, mabalin nga banag, mabalin nga pasamak, mabalin nga sakit tinakam, bitterness, unforgiveness, anything kakabsat nga ti ammo tayo nga mangdildelay iti panagserbi tayo iti Apo, those are all Tera ng ating buhay. Okay? Tirahin natin sila sa salita ng Diyos para sila ay mawala sa ating buhay. And that we can completely serve our God. It's time kakabsat to surrender. Surrender it to the Lord. Tapno iti kasta kakabsat ket makapagserbi tayo nga sibubo iti Apo. Amuyo kakabsat kalpasan pa iti 5 tawen. Sakbay nga nakadesisyon ni Abraham ngagtulnog nga talaga iti Apo. And Abraham set out to the promised land. It says in Genesis chapter 12, verse 5 to 6, inkuyog na ni Sarai nga asawa na kinilot akanakan na.
Intugot na ti amin asanikwa anaornong na ken amin anagbalin at tagabo na ijaharan ket nagluwas da anapan ti daga ti Kanaan. Iti dumteng da iti Kanaan sinursor ni Abraham ti daga nga agingga. Inkuyog na ni Sarai nga asawa na ken ni Lot aka anakan na. Intugot na ti amin nga sanikwa anaornong na ken amin anagbalin nga tagabo na ijaharan ket nagluwas da napan ti daga ti Kanaan. Iti dumteng da iti Kanaan sinursor ni Abraham ti daga agingga adimanon sadyay Sekem nga ayan ti kayo alugo ti More. Kadagiti a tiyempo agnanaad pa lang digiti Kananeo ti dayta nga daga. Nagparang ni Yahweh ken ni Abraham ket kinunana kenkuana. Daytoy ti daga nga ited ko kadagiti kapututam. Nang bangon sadyay ni Abraham ti altar nga agpay ken ni Yahweh anang nagparang kenkuana. Kakabsat ti kinapuddo na han nga amin nga nakairwaman tayo nga tao, han nga amin nga nakairwaman tayo nga banbanag, kat mabalin tayo nga may tugod, bayat iti panagserbi tayo iti Apo. Iti panangipaay tayo, iti kapatgan tayo iti Apo, dawdawatan na kabsat, iti panakaisina tayo kuma, kadagiti banag nga manglapid kanya tayo, nga agtulnog kenkuana. Kadagiti banag nga manglapid kanya tayo, nga mangipangag iti pagayatan na, iti biyag tayo kakabsat. Kadagiti lubong, ken kadagiti na inlubungan. Lumawlawag iti direksyon nga ipakita iti Apo, kabayatan nga mapukpukaw dagiti banag, dagiti tao, posisyon, rangko, nga pagtaltalkan tayo kakabsat. No kaya tayo nga talaga nga ipaay iti kapatgan tayo iti Apo kakabsat, masapul nga isina tayon, dajay daan nga kapanunutan tayo, dajay dakes nga pamuspusan tayo, tapno iti kasta kakabsat kat si bubukal iti panagtulnog tayo iti Apo, si bubuo iti panagtungpal tayo iti pagayatan iti Apo. Tapno lang arod kakabsat, maaypaay tayo iti kasayaatan para kenkuana. Isina tayon kakabsat. No idigat compromising pa lang yung kapanunutan tayo, itan saanen. If we want to give God our best, let us shift ayan iti genuine kakabsat nga puso tayo nga mangipaay kini Apo iti kapatgan para kenkuana. Nabayag kakabsat nga naadal ni Abraham daytoy. Datay panangisina na iti bagina kadagiti nyaman nga manglaplaped kenkuana nga agserbi iti Apo. Ngam iti gundaway kakabsat nga dada iti bantay. Tapno iti kastakit idaton na iti anak na. Insina na iti bagina kadagiti adipen na. Tapno lang arod ad-adda nga matungpal na iti pagayatan iti Apo nga awan iti lapad na. Kakabsat iti panangipaay tayo iti kasayaatan para iti Apo ket mangipasimudaag iti panagsina. Iti may katlo kakabsat nga puntos tayo, iti panangipaay tayo iti kapatgan ket mangipatalged iti pamati. Kuna na iti verse 10 to 14, inala ni Abraham ti muko tapno patayon na ti ubing. Ngam nagpukaw ti anghel ni Yahweh manipud langit. Abraham, Abraham! Agtuyak Apo, insungbat ni Abraham. Di mo sagidan winuranggasan iti ubing, kinuna ti anghel. Makita ko nga agbutang ka ti Diyos, tadi ka nagkadkad amang tadken kwa na iti kakaisuna nga anak mo. Inwaras na Abraham ti panagkita na. Ada nakita na akalakyan a karnero, anay salat iti sara na, iti basit anarokbos akayo. Napan na inala ti karnero, kat dayto iti pinuuran na kasdaton, asukat iti anak na. Pinanagana ni Abraham dayta nga diso, iti Apo ti mangted. The Lord will provide. Agpapanita, kung kunapay lang digiti tao, ti bantay ti Apo, adda maited. Amin nga aramid iti tao kakabsat, ket may raked iti pamati na. Our belief drives our behavior. Nga kunada nga ron niya, no niya ti pamati tayo kakabsat. Isu iti adda nga, may pakita tayo nga tignay tayo. Ket iti nagdesisyon ni Abraham nga ipaay ti Diyos iti kasayaatan na, impatalged na laang kakabsat, wenno pinatalgedan na laang, no katakkel iti pamati na iti Apo. Adu nga darasan kakabsat nga napanagnakan ni Abraham ti kinapudno iti Apo nga mangtungpal kadagiti karina. Idi umuna nga maamuanda agkaronda pa lang iti anak ni Abraham ken ni Sara nya tinagbalin nga reaksyon iti misis na kakabsat. Nya nagkatawa. Right? Kinatawahan na lang iti dayto nga panakitulag ni Apo Dios kadakwada. Nya mamuyo kakabsat iti saan nga mabayag. Inted iti Dios kanyada iti karina.
Kinarit iti Diyos iso na babaen iti panangibagana, iti Genesis chapter 18 verse 14. At dayaan narigat nga ramidan ni Yahweh, kas kinunak siyam abulan manipod ita, agsubliak to, kat aganak to ni Sara iti lalaki. Iti lang masapul tapnog tultuloy ngagtrabaho iti Diyos iti biyag tayo, kat datay kumapanagpamati tayo kenkwana. Iti dayto nga kapadasan da nga agasawa, kat mangidemonstrar kakabsat, no kasatno kaanos iti Diyos, kadagiti anak na. Awan sarday na kakabsat ti pananganos ni Apo Diyos kada tayo. Numan pa'y adadagiti nagkamalyan da Abraham, nagkamalyan da Sarah, ken uray pa'y kada tayo kakabsat, pacheck nga, ipakpakita latta iti Apo, iti awan uman nga panangidalan kan panangisuro na kanya tayo. Kat ididimteng manen, iti maysa nga karit iti panangidaton, iti kapatganda, haanen nga nagkadked ni Abraham kakabsat. They have learned their lesson to trust in the Lord, to trust on the promise of the Lord. Kat gapo dayto nga panagtalagda iti Apo kakabsat. Okay, pinatgan iti Diyos, iti linaon, iti kaunggan, iti puso da. Sometimes the Lord is testing our faith also. Kas kadakwada kakabsat. At damit nga, may exercise dayto, pamati tayo no umay dagiti panubok iti biyag, di mat kakabsat. And who are we? No adda dagiti panubok kom umay iti panagbiag tayo. Anya nga klase iti pamati iti mapatalgedan. No adda dagiti panubok nga umay iti panagbiag tayo kakabsat. Ket sapay kuma, kaskin ni Abraham, may pakita tayo mat dajay sincero, dajay puro, dajay genuine kakabsat nga pamati tayo. Dahito yung mga klase iti mapatalgadan. No, may man, dahil iti pan nakasuot, when no panubok iti panagbiag tayo. Sanda nga yung paidam, nga idaton iti kasayaatan da para iti Apo. Because they have learned their lesson. They started trusting the Lord. Dahito nga istorya kakabsat, kat iso iti maysa nga karigatan nga sitwasyon, agpaay, iti maysa nga agserserbi kini Apo. Kasla, naglakalangan tatakabsat, tabas-basaan taylanan, napasama ken. But if it happens to us, amok nga may samat dayto kadagiti karirigatan nga panubok nga sangwen tayo. Amo kakabsat adda dagiti kaklasik nga flight stewardess da. Nya ngem in give up da dayto nga profession da ket napanda nagserbi iti Apo. Adas magmamano kadakwada, nurse, doktor, abogado, accountant, nagngangato iti posisyon da, nagdadakkel iti sweldo da kakabsat. Ngamgapo iti panagserbida iti Apo, imbati da amin dagitoy, ket si tatalekdan nga nagserbi kenkwana. May sa kadagiti ka classic iti research kakabsat, in testimony na, nga 6 digits iti sweldo na iti binulan. Kanya, nga mamuyo iti inawagan ni Apo Diyos iso nang agpastor, tinalikudan na daytoy kakabsat, numan pa'y adati talong anak na, tinalikudan na daytoy 6 digits nga sweldo na, ket nagserbi iso na iti maysa nga iglesia, nga handa pa'y piman kabaulan nga swelduhan iso na winulab gifan iso na iti nasayaat ang makapabiyag iti familyana. Kastate ang serbi iti Apo kakabsat. No minsan adda dagiti banag nga pasapul tayo nga i-give up. Ket no daytoy kakabsat may paay tayo dati kapatgan para iti Apo. Pa-check nga adda pa'y iti panang bendisyon kanya tayo iti Apo. Iti dayto nga gundaway, dayto nga pastor kakabsat nga istorya kanyayo, kat may sa isunan kadagiti kadakkelan nga iglesia, nga manghanhandel kan mangisesend kadagiti missionaries. That church now is a mission sending church. Because of obedience, the obedience of that pastor kakabsat. Impaay na iti kapatgan para iti Apo, dadya pa nagtulnog na, dadya pa mati na, dadya pa nagtalek na, iti Apo, kas ken Abraham. Wow, kakabsatan niya. And you too, si tayo kakabsat, kabaulan tayo mat daytoy. Nga aramiden, babaan iti parabor iti Apo. Dahil iti mang panagnag, nga iti panagdengeg, ket iso iti maysa, kadagiti kapapatgan, nga banag iti panagserbi. Numaminsan, ado iti boses, iti lawlaw tayo, nga makapatikaw kan mang pakapsot iti panakaawat tayo iti bilin iti Apo. Ngem impaay iti Apo kada tayo iti kabaulan nga dumngeg iti sauna. Tapno waksi tayo ti amin nga pagtaltalgedan ket agkamataleg tayo laeng kenkwana. Kakabsat iti daan nga tulag
At dadagiti ng gandat nga mangidaton kin Apo, kadagiti awan serserbina nga daton. Mabasa tayo iti Malakias chapter 1 verse 6 to 8 kunana. Kunati Apo aman nakabalin amin kadagiti papadi. Raumen ti anak ti amana. Raumen met ti adipon ti Apo na. Siak ti amayo ngem apay adidak dayawen. Siak ti Apo yo ngem apay adidak raumen. Lalaisen dak ngem saludsudan nyo pailangan kasatno ti pananglais miken ka. Kastoy ti pananglais yu kanyak. Agidaton kayo ti awan pategnata raon ti altar ko kat saludsudan nyo. Kasano ti di mi panangipakita ti saan mi panangipakita asaan kami nga agraraam ken ka. Ibagak kada kayo babaen ti panangipakita yo iti pananglais yo iti altar ko. Impagarup yu kadi ana imbag ti panangidatag yu kanyak ti bulsak. Pilay wenno masakit nga animal. Padasin yu man nga mangted ti kasta nga animal to gobernador yo. Maragsakan nga ta, itad na nga ta, iti masapulyo. Ket kunana pa'y kakabsat nga may nayon ti verse 14, may lunod kumati manangal lilaw ang mangidaton kanyak ti awan serserbina nga animal, idinto nga inkarina ang mangidatag kanyak iti nasayat nga animal nga gapo iti arban na. Naing daklanak nga ari, kabuteng dak dagiti amin nga tattao, iti amin nga pagilyan. Nakita tayo yung kakabsat iti diferensyana, iti panangidaton, iti kasayaatan. Kendatay panangidaton iti awan serserbina iti imatang iti Diyos. Sapay kuma manipod iti dayto nga gundaway kakabsat saan tayo nga mangidaton ken Apo kadagiti awan serserbina nga daton. Let us offer our best to the Lord. Saan ka man dinala ng Lord? Give your best. If you are a mom to your 3 children, if you are a dad to your son, give your best as if you are doing it to the Lord. Nagtrabaho ka iti may sa kumpanya, give yourself as if you are doing it for the Lord. Nagtrabaho ka iti unag iti iglesia, give your best. San ko mga nadagsan iti bagay iti panagtrabaho, give your best as if you are giving it to the Lord. Working for the Lord and not for men, kakabsat. Tanuhan tayo nga ipaay ken Apo iti kasayaatan, kakabsat. Mayarig tayo lang kadagiti mangit daton iti kadagiti pilay, bulsek, kadagiti adda diferensya na nga daton. I hope that when we offer to God, we give Him our best, kakabsat. If the Lord has entrusted you with schooling, do your best na mag-aral and think na ginagawa mo yan para sa Panginoon. Kapag ipinagkatiwala sa iyo ng Panginoon na ikaw ay magpastor sa isang iglesia, do your best to be a pastor of that church. Okay? Because you are not doing it for men. You are doing it for the Lord. Kat babaan ko mga kabsat, iti ito nga adal, nga napagsasaritaan tayo, iti ito nga aldaw, mapalagipan tayo, nga ipaay, iti kasayaatan tayo, iti Apo. Tababaan iti panangipaay tayo, iti kasayaatan iti Apo, maipakita tayo, iti panagtungpal tayo, ken kuana, maipasimudaag tayo, iti panagsina, ken may patalgad tayo, kakabsat, iti pamati tayo, ken kuana. Kasapno tayo nga ipakita nga kas ni Abraham, kabaalan tayo mat nga ipaay, ti kapatgan kada tayo, agpaay, iti Apo. Sapay ko mga kabsat, tamanipod iti dayto yung agundaway, let it be a challenge for us, not to give sinsinan, iti Apo. Haan ko mga kabsat nga sinsinan, not to give palpalaran, iti Apo. No dikat itad tayo ko mga kabsat, dadya kasayaatan, dadya the best, dadya excellent kakabsat, taday ito lang iti may parbang. Dito lang iti deserve kakabsat, iti Diyos nga pagserserbihan tayo. Let this week be an application of our lesson for this day. Dito lang kakabsat, iti mensahe ngay, kaya't kung ay bingay kada kayo, madaydayaw iti Apo, akikinita tayong tumanan, ito no sumarunong nga lawas. Nawatag ti panagtamod tayo kakabsat, dapat tayo ti pamagibos nga kararag, kaniti benediksyon. Kararag tayo. Managayat kan manangasi a Diyos sa mami nga nailangitan, apog yaman kami, tinitiyo Diyos nga gundaway, yaman kami wapo iti kastaunay nga panagayat mo, ti bawat may sakada kami, kindag tultuloy o Diyos nga panangidalan mo kada kami wapo, pangrunano Diyos iti pamindisyon mo wapo, iti bawat may sa wapo, may tultuloy Diyos nga mapadayawan iti nagan mo, laksid nga aduman nagitibanag o Diyos nga mapadpadasan iti bawat maysa wapo may daydayaw lataw Diyos iti nagan mo wapo yaman kami nureo Diyos iti sasaw mo wapo manen nga Diyos nga intad mo
bawat may sakada kami. Lord, lakamin mi o Diyos dagiti nga sasaom o apo ket tagbalinlat ako mo Diyos nga balon-balon mi o apo iti naldaw Diyos nga panagdalyasat mi o apo iti daytoy nga lubong kang runano Diyos nga may bagami wenno may tidmi mo to Diyos kadagiti tattao ngawan pay Kristo iti biag na o apo bendisyonam iti bawat maysa katagbalin kami latawgad ko mga nananay o Diyos nga silaw kang runano Diyos iti daytoy Diyos nga lugar o apo yaman kami tultuloy mo Diyos nga bendisyonan o apo iti bawat maysa Lord daman o Diyos dagiti ba nagawapo nga makapadpada iti panaglamiis kararag mi amami nga nailangitan ited mo kaniyo Diyos iti nananay nga bara iti panagserbi o apo tapno Lord bumaral at tawgad iti iya sidigmikin na pamatimiking ka wapo. Yaman kami wapo, tulungan mo Diyos iti bawat maysa. Ket kanayon na kami o Diyos kadi nga palagipan, babaen ka dagiti sasaw mo wapo. Iti nasantuan mo din unay ugad nga sasaom. Nagronano Diyos iti panakikasaw miking ka iti panagkararag wapo. Yaman kami maminsan pay wapo, si kay iti mapadayawan iti biag mi. Ket iya sidigmiking ka. Nuri ka dagiti kabsat mi apo nga makapadpada iti sakit. Nadaman no apo si kalat ako mao Diyos iti agtultuloy nga mangidalan kan magbendisyon kada kwada wapo ipatay mo tinindaklan nga imam kadagiti nga kabsat mi tapno marik na daw Diyos iti panagayan mo kang runano Diyos iti panakapaimbangitid mo Diyos kada kwada wapo yaman kami yeg na kami tumanen o Diyos iti anyaman ugad nga gundaway Lord nga mapadayawan da ka ugad iti biag iti tumunggal may sakada kami apo yaman kami wapo maminsan pa'y bendisyonam wapo iti bawat may sa wapo sapay kuma tadda kada tayo amin ti parabor ni Apo Jesucristo iti ayat iti Diyos kantag tultuloy nga panakikadwa ti Espiritu Santo dati may sa nga Diyos iti talo nga persona isu kumatag tultuloy nga agari tultuloy nga mangidalan nagtultuloy nga magbendisyon iti bawat may sa kada tayo dito dabo iti sang kamay sa kararag ni itinagan na po mi nga Jesus kaniso nga nang isalakan kada kami ket kunami amen.